sempajangnge. Nalawaiki papole gau majae nennia gau makkasolangnge. Puasae, nalorengngi nabentuk Puang Allah Ta'ala menjadi manusia bertakwa kepada Allah. La'allakum tattaqun. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya. Iko ramalangnge maneng. Kutiba, kutiba. Gangkanna engkana pura paccarama napi tama kade kasitu he, Ustaz Kutiba. Ye, 3000 taung melona jaji Nabitta, narapi memenni apalanna Jumae. Apalanna Jumae, masalah lebbikengngi na iya 70 taung umma'na Nabi Musa, de nengkana madoraka, dua rakami sempajang. Jumana umma'na Nabitta, masalah lebbikengngi na iya 70 taung. Tulung apa? Melo tulung apa? Ya ku tabbulu seddi benemu, ya tu barakai. Iya, ko macca barakai macuani. Iya. Iya, ko makkeda ko magi pale iko Ustaz. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alladzi ja'ala shalata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Wassalatu wassalam ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wahtada, amma ba'd. Jamaah subuh rahimani rahimakumullah, yang insya Allah semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan yang sangat-sangat berbahagia ini, di tempat yang penuh dengan berkah ini, dengan izinnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bersama-sama diizinkan dan masih ada kemampuan, pun masih ada iman yang berada pada diri kita, gangkanna makkullei isalai assenna-sennangetta. Atau pada lokka ri lalenna iye masiji'e, de'gaga lai sangadinna melo'ki tarimai riona Puang Allah Ta'ala. Ibadah yang termulia yang kita laksanakan bukan dengan haji yang berulang-ulang kali, bukan dengan umrahnya, bukan dengan salat tahajudnya, tapi yang paling mulia ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita merasa senang dan merasa ikhlas menerima ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, apapun yang terjadi pada diri kita. Nasaba irisseng makkedae sininna anu maelo'e kajajiang ri watakkaleta anu pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Rimunri purata napancaji Puang Allah Ta'ala, yang pertama alamul arwah, kuki ri alanna nyawae. Hidup tanpa berjasad. Dengan proses napalettiki ri Puang Allah Ta'ala parimmananna indo'ta, alamur rahim. Makkeda tauwe itampui. Ipalette ero, itampui. Kuniro nataro Puang Allah Ta'ala 4 kali 40 hari. Napattentu maneng Puang Allah Ta'ala, mulai dari ajal. Wa nuqirru fil arhami ila ajalin musamma. Sudah ditentukan oleh Allah apa yang akan terjadi selama kamu hidup di dunia ini. Berapa lama, itu sudah rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah kita berproses, summa nukhrijukum tifla. Napassuni itu Puang Allah Ta'ala mancaji anak lolo. Kita semua keluar seperti itu. Wa minkum may yutawaffa. Aga pura napattentu Puang Allah Ta'ala ri parimmananna indo'ta dari berbagai macam kehidupan kita di dunia ini, Allah bisa merubah. Ya, ku idi melo pinrai tidak mungkin. La yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. De'na makkulle ipamaju. De'na wedding ipasoro kalau kita yang mau merubahnya. Tapi narekko Puang Allah Ta'ala itu hak prerogatifnya. Ya, pada-pada mi, ya, Prabowo nalantik menterinya dijanji 5 tahun. Tapi setelah melihat kinerjanya dan masukannya, akhirnya mega ipassu reshuffle. Ya, makkutoni Puang Allah Ta'ala. Engka pole pallawangetta idi e, magatti-gatti nala nyawana Puang Allah Ta'ala. Di balik itu, engka to natunda Puang Allah Ta'ala, natari malampe-lampe. Wa minkum may yutawaffa, wa minkum may yuraddu ila ardhalil umur, likai la ya'lam min ba'din. Naundai. Saya, ya, akhir-akhir ini, alhamdulillah, ku bawa bulan Oktober, wekka 20 ka seddi mattakziah. Ya, pernah satu hari empat kali takziah. Umumnya iyaro molli enga ro antara 50 dengan 60. Pakkuadanna Nabitta baina sab'ina wa sittin. Wettunna yengngalai ummakku pallawangenna 60 taung na 70 taung. Tapi kenyataan wita iye anta kehidupan dan memang rata-rata kehidupan bangsa Indonesia antara 50 dengan 60. Tacece diliweng. Di kuitete jamana iya di masjid te, iya mana na makawe e mate. Termasuk iya. Kan saya sudah 76 tahun. Nawerengnga Puang Allah Ta'ala umur, seddi bawa tu, kue Pangkajene e, iwereng umur malampe 105 taung. Salah satu Pangkajene. Ya. Luar biasa. Tapi kematiannya memang diridhai oleh Allah. Pole massempajang subuh, beliau itu tinggal sampai matahari terbit, salat syuruk. Desi matinro-tinro, Pak, depa nassempajang duha, akhirnya dibangunkan, tappa mate. Ya. Iyaro amatenganna penuh dengan, ya, mappamula ro bilang-bilanna ro engka 150 gram. Ya, manessana bagi makkedia anakna macuana makkunrai. Napake maneng. Engka pasenna, ko mate ka na engka duiku he. Aja mupanrasa-rasai padaku rupa tau. Gara-gara iya. Pakai kalebbongnge, alangngi dui 5 juta. Iya. Iyaro bacangengngi tallakikku, alangngi 2,5 juta. Aja mupangoto ujuku. Iko, anakku musahka, mulai ka, Nak. Nakko Pangkajene monro mati ku sereang ele lemma. 13 kilo. Iya. Aja mupanrasa-rasai. Engka makkeda maneng itu otona partai politik e. Pak, ya, kalau pilkada tu, mega mobil ambulans sembang. Iya. Mega to mompo. Iya. Iya. Pak, ya, pertama selama macenne-cenne ka, pammasena Puang Allah Ta'ala. Depa nengka uruntuk pejabat, we. Tapi wettunna pemilihan la ilaha illallah. Iya. Ini saya katakan keliling Sulawesi Selatan. Ku bawa Pare-Pare pernah hadir Pak Wali Kota bersama dengan saya. Ya, kebetulan pelantikan pengurus KKS, Kerukunan Keluarga Soppeng. Ya, pejabat dari Soppeng, pejabat di Pare-Pare. Takanya ka setelah melihat warga orang Soppeng yang ada di Pare-Pare, lebih sisebbu tau. Batena ro perkembangan. Ya. Akhirnya, hadirin yang kami hormati, yule, siaga taung pule 30. Iya. Katelli tasselle. Tassiaga dinalangi, tasseddi juta seddi tau. Memang banyak uangnya. Napaseng, makkeda sininna tau engka hadere, engka dui kue, assidekka maneng ina. Ayyatasaddaqanna, ayyukaffiranna anhu, bagaimanapun saya tidak bisa menghindarkan diri pada kehilapan dan kesalahan. Tapi narekko massidekkangana, nalolloi Puang Allah Ta'ala kesalahan yang masih berada pada diri saya. Ya ku mate ka, Nak, sebelum kamu mandikan, engka jamaah, berikan takziah. Iyaro malengnga takziah, Nak, iyatu pole Soppeng. Makkeda tega, kadi katu rita seng malolo meni taunna. Iya tau makkeda, pole Pak Ma'ruf. Iya. Kadi siaga to sialangi, itu rahasia perusahaan. Begitu mengkhawatirkan kehidupannya di masa depan. Tana beribadah, sarekkuammengngi naweddingi nalolongeng. Itulah menjadi pelajaran kita. Kafa bil mauti wa'idha. Mamade ladde ni amatengnge. Simata yala pangaja. Yang terdekat pada diri kita adalah kematian. Yang menunggu kita ada dua, masjid dan kematian. Ya, ne? Na aga nawedding sarekkuammengngi kehidupan kita dapat akan menjadikan kesejahteraan kita, de'gaga laing sangadinna parellui ipikessingi sempajatta. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi. Engka laloki tongeng-tongeng melo magguriwi aga napaturungeng Puang Allah Ta'ala ilanna akorangnge. Wa aqimis shalah, nappa itettong sempajangnge. Insya Allah, narekko engkaki paddibolei sebagaimana apa yang diperintahkan oleh Allah, yagguriwi aga napaturungeng Puang Allah Ta'ala korangnge, nainappa ritettongeng riaseng sempajang. Karena ibadah harus sesuai dengan ketentuan yang diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar ia berfungsi sebagaimana apa yang diharapkan oleh Allah. Narekko makessing na bateta magguriwi sara essana sempajangnge, nainappaki massempajang, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar, majeppunna sempajatta nalawaiki papole gau majae nennia gau makkasolangnge. Wala dzikrullahi akbar. Taro laloi maega wettummu maddampe-rampe lao ri Puang Allah Ta'ala. Wallahu ya'lamu ma tasnaun. Nasaba Puang Allah Ta'ala napahangi aga metto ilalenna atimmu. Apa yang dikatakan belum tentu sama dengan apa yang terbit dan termaktub di dalam hati kita. Magi na mega massempajang, tette motoi korupsi. Magi na mega massempajang, mega moto male sandala'na jamaah. Ya, kulo pikkiriki, de uganti-ganti karistengnge, de nengka, Pak, ya lebbi 10 gereja ku Soppeng egana. De nengka nengkalinga ku lokkai maggareja tai lennye sandala'na. Oh, massandala tama di. Ya, ya, apa ini salengi tari saliweng gangkana. Allahu Akbar. De apa ro doko onno pattama sandala'ku. Gangkana mega jamaah, Pak, malleppei. Nadoko sandala'na napattama masiji, napura malleja tai asu. Khawatir dengan harta benda kita. Magai, de'na berfungsi riasengnge sempajang. Pak, iyatu fahsya mengandung hubungan seks juga dengan orang lain. Wal mungkar bergantung dengan hubungan antara sesama manusia. Aga massabareng. Pak, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, rokon malimana sellengnge, semua ujung-ujungnya ditentukan oleh Allah. Sempajangnge. Nalawaiki papole gau majae nennia gau makkasolangnge. Puasae. Naloringi nabentuk Puang Allah Ta'ala menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah. La'allakum tattaqun. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya. Ye, ko ramalang ya maneng. Kutiba, kutiba. Gangkana engkana pura paccarama napi tama kade, kasitu he, Ustaz kutiba. Pak asal mabbicara kutiba, dan memang itu tujuannya. Apakah ini terbentuk dengan puasa takwa? Tidak. Rupa-rupanya ini ke Indonesia, Pak. Alhamdulillah, kata-kata takwa menjadi dasar daripada asas pembangunan. Tujuan pembangunan di Indonesia adalah asasnya takwa. Pemerintah yang dilantik menjadi pejabat, pengakuan manusia takwa. Degaga, Pak. Selamanya mengatakan, "Kami bertakwa kepada Allah." Taitani gare upacara, Pak. Lantang. Kami, Angkatan Bersenjata Republik Indonesia, bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Iya meto menuttu apai. Iya meto mebbui larangan-larangan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, membikin hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Sekke'e. Apa tujuan zakat? Alhamdulillah, degaga laing. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Tujuanna sekke'e mau mensejahterakan orang yang tidak punya. Sebagaimana apa yang kita miliki. Iyana nalorengngi Puang Allah Ta'ala, ipassu sekke'ta. Hajie. Faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajj. Nigi-nigi massaniasana ri hajie, dena nawedding nacurita-curita jana padanna rupa tau. Tapi apa yang terjadi pada diri kita? Luar biasa. Pede pole haji makkoli-koli, pede nacurita jana padanna rupa tau. Wala fusuka, napandang entengi agamae. De mana magaga de tolokka mabberjama, itu fasik. Tidak boleh. Apa yang ditentukan oleh Allah, ini kemuliaannya tidak boleh menantang. Maka de napaku, de napaku. Wala jidala, de napojiwi mappangewang. Niatana ya, Pak. Alhamdulillah, Pak, masih Puang Allah Ta'ala. Ya, biasa ka tinro-tinro jamaah haji, oli ka, termasuk di Pangkajene ini Annaba Internasional Haji Plus. Biasa ka iyaro. Wite keadaanna Pak Haji, 99,9 persen mappangewang. Iya deh, Kak. Pak mage, ya kuku Pangkajene tu, Pak, prajuritna iblis. Prajuritna iblis engka Pangkajene tu, tapi engka Kota Makkah Prabowona. Pede matanri. Teppe'na tauwe pede maladde paccobana Puang Allah Ta'ala. Pada mi ajukka-jungnge, pede matanri, pada maladde angin kennai. Itu sebabnya punca untuk menghindari persoalan ini, adakanlah haji. Tapi kadangkala hajinya, ya, tidak sesuai dengan keberuntungannya. Ya. Dan ujung-ujungnya semua perintahnya Allah adalah akhlakul karimah. Iyanae, cedde welo wala, magiro nade naberfungsi sempajatta. Ipugau, yang pertama, karena lalai. De namadeceng persyaratan yang semestinya harus kita laksanakan saat kita mempelajari, dilaksanakan. Ya. Yang itu ya, ke masiji ko siwa, seddina pasae. Semua apa yang penceramah yang diundang, alena mana gurutta macoa-coa. Bukan berarti tidak, tapi dia menyatakan diri dengan keikhlasannya. Nasaba ya anre gurutta riolo, ya anre guru patiratta Haji Abdul Mumin Yusuf, luar biasa. Memberikan ceramah betul-betul dari hati ke hati. Akhirnya mancaji teppe dan senantiasa diperbincangkan ceramahnya. Iya makkokkoe ceramae dari mulut ke telinga. Iya, tamai kanang, masui kiri. Kenapa? Karena dasarnya memang. Ya, bangsana de gurutta siattaungi ku Mekkah. Iya, dia betul-betul mempraktekkan kiainya betul-betul pemberian dari masyarakat karena ilmunya. Iya, nae. Man shalla salatan. Nigi-nigi massempajang seddi sempajang. Yang pertama harus diperbaiki, fa ahsana wudu'ahu, tarolani pikessingi batena majjenne. Wudu itu adalah salat. La salata liman la wudu'a la. De'ne itarima sempajanna narekko de'ne makessing jennena. Tarana-rana ni ke jenne, Pak. Magi no bentu na jenne ta marusak. Tau sigessa makkunraie, selain daripada murim, jenne ta marusak, akan memberikan pengertian, perbaikilah wudu'mu. Jadi ko to majjenne, Pak, de'na naweddingi mabbicara. Karena itu adalah doa. Salat itu adalah doa. Jenne adalah doa. Jadi ko to majjenne, pekessingi atitta, tamangolo ki kiblae. Gellona jenne ketapa. Ye, nappaki majjenne, mangolo memeng ki kiblae. Penuh dengan doa. Ye. Bismillah. Allahumma salli ala sayyidina. Semua doa yang kita baca harus diawali dengan selawat. Raghima anfu rajulain ai lahiqahu dzullin. Natuji atunang. Tau engkae pugau seddie jama-jamang, na de nabukkai dengan selawat. De no dipandang itu selawat, Pak. De gaga parenta na parenta Puang Allah Ta'ala, alena pugau yolo, daripada parentaku atanna. Yang penting Nabitta malebbi. An-Nabiyyu asyraful anbiya. Malebbi Nabi Adam. Ya, kupikiriki Nabi yang pertama, penuh dengan fasilitas, malebbi Nabi Adam. Malebbi Nabitta. Nabi Adam naparenta malaikat sujud. Usjudu li Adam fasajadu. Eh, malaikatku sujud ko ku Nabi Adam. Fasajadu, sujud maneng. Illa Iblis, sangadinna Iblis. Ya. Jadi ku engka tau de nalo sujud, mangaku massappo siseng Iblis. Ya. Iya salawat e, alena Puang Allah Ta'ala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Tungke-tungke makkatobbaki wajib ibaca. Narekko de dibaca, de nassa katobba. Majeppunna Puang Allah Ta'ala, nennia malaika'na iya maneng, massalawa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napaki nolli Puang Allah Ta'ala. Uppanna-uppanna naengka pangollina Puang Allah Ta'ala lao ri atanna mateppe engka anu makadde tulise'na, akkegunana ri watakkaleta, yusalluna 'alan nabi. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Engka laloko massalawa lao ri ale malebbina Nabitta. Jadi ko to majjenne, Bu, ya, Pak utana makkunrai. Iya. Pak, disseng kada magi ro, napi majjenne, cepopo, cepopo, cepopo. Kamu ni tawe depa na pada cepopo, cepopo, cepopo. Ku Soppeng. Kero. Purana mabbere selleng, cepopo, cepopo, cepopo. Lenyei. Antara wudu dengan salat. Iya, ko to majjenne kalimat pertama. Pak, iyana heja, jama-jamana lima. Iyana mega ladde. Ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, eh Puang. Loka mangolo ridi ri gaungkaku mapaccing. Engka limakku Puang tapaccing kasi. Jaka mabiasa berre napatiti litere. Eh Puang, jaka biasa mabbalukai nagetteng kaingnge. Napakkompe metere. Eh Puang, kalimakku kasi he. Aderenna mi nalokka bottingnge na de napole randang-randang. Pak, iya to metawi te ya. Pak, pura ka jaji apa ku Pare-Pare. Terri tongeng punana gau. Iya. Genne pakkanreangnge. Tapi magi nattama tamu lennye maneng mo ri katuangnge ase. Nala mani kantong-kantong plastik. Pak, katongeng to tau ita lokka turung. Depa la pura gere, depa na pura nasu e. Buki di kantong-kantong. Pura ka jadi apa kajenne? Iya. Luar biasa. Ero pabbissa penne, yaseng ero menra, sese-sesenang dengan la ilaha illallah. Iya, napori kantong egana daging nala. Pak, tappa naleppoi motoro, tabburi kamani daging mamatai koro. Iya, ku Pare-Pare makkutoro. Lennye mani. Dia melo tulung apa idi? Iya, ko lokke beneta turung, nangka aga-aga pole tani yolo. Kene mae. Manekka sate muala. Kede alena na he, Bu Aji he. Nessa makkeda engka tiwini Pak Aji, Pak, de tu nengka sempat lo kadere. Mega apa lakkai, lesi bene, metona saja. De metona anre. Itiring sate, kade, lokana manre ambo'na, ajinna sate, kade, magi de muala konro. La ilaha illallah. Anu haram memang na ya tu, haram. Iya. Apalagi malah tona nak penne. Maddeppu-deppu, paccingi Puang. Temata lima mo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, eh Puang. Ketimukku loka massikkiri loka ridi, rigawangkang faji paccingi temukku. Adenna nanenna, natanna jana matoanna nabaca. Nariala uwaita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Katta patarakka hadis cukup karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. ibissaiwi anu malebbi engkae ri watakkaleta, tawerengnga caiya Puang. Sarekkuammengngi mangoloka lokka ridi ri gawang kampong mapaccing. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Puang Allah Ta'ala mapaccingi, de natarima narekko de namapaccing. Nariala na uwae limatta, Allahumma salli. Pa ipammulai papparello doang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Eh Puang, tennapodo tawerengnga sura amalakku nasaba lima ataukku. Aja merengnga sura amalakku nasaba lima abioku. Adanna Puang Allah Ta'ala, "Fa amma man utiya kitabahu biyamini, fasaufa yuhasabu hisaban yasira." Nigi-nigi tau matti riwereng sura amalakna nasaba lima ataunna, iwerengngi alomong ri Puang Allah Ta'ala, langsung memasuki pintu surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi nawerekeng sura amalakta nasaba lima abiota, mappammula ri kuburu'e, menjadikan kita menderita untuk selama-lamanya. Apalagi narekko pole monriwi. Eke, catatang amalakmu e, penno ladde'i. De naga wedding yoki cella, cella maneng. Langsung masuk di nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura ero ibissa limae, kan malesiki uwai baru, aja mupasianre uwaina, ala ku uwai baru nappa sappuru. Ya ku wedding sappuru inumong ria maneng. Nappa kale, "Puang, tennapodo tawerengnga accino-cinongeng matti ri esso dena gaga accino-cinongetta." Orang semua menderita dengan kepanasan, dengan siksaan, tapi pammasena barakka'na jenneta, insya Allah kita akan senang. Pura ero, ya alisi uwai nabicara celo, "Puang, tennapodo kasi taccakkeriangnga parengkalingakku, mengkalingai pangolita tama ilalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala." Nabissai aje, "Puang, tennapodo tapakkasse'i pada kajeku ri letengnge siratal mustaqim." Kemudian, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin." Tapancaji na pamapaccing pole ku dosaku, mapaccing toni pole ku haddesekengnge ri watakkaleku. Masuk, jangan kita mencampurkan dengan cerita, langsung kita melaksanakan salat. Ya, ku dena tama wettue, tahiyatul masjid, narekko tama wettue, ijamani passeppi wettue. Kemudian duduk, qamat, insya Allah, dengan niat, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la syarika lahu." Sempajakku Puang, amatekku, atuokku, tapunne manengi Puang. Allahu Akbar, Allah Maha Besar, semua yang lain ada kecil. Makessing kalinga panguppuna Pak Imam. Ya, ku mappammula majjenneki maccurita nappa mattama, Allahu Akbar. Pole kau na bottingnge. De apa padecengi ero ranteku gangka sikkue. Kaniro. Lenynye'niro. Sahun lalai. Nah, itu yang pertama. Insya Allah berfungsi salat yang kita bisa laksanakan, tanha anil fahsya'i wal munkar. Yang kedua, menyebabkan sempajatta tidak bisa berfungsi, ibadatta tidak berfungsi karena ria. Lo iyaseng. Memperlihatkan semua ibadah bukan betul-betul karena Allah, betul-betul karena manusia. Jampi napattika Puang Allah Ta'ala. Iya. Napattika Puang Allah Ta'ala. "Walillahi 'alan nasi hijjul bait man istata'a ilaihi sabila." Magi na haji? Karena haji sangat memberikan peluang melaksanakan ibadah, bukan karena Allah, tapi karena illah. Ya. Jampi to, atika ko tongeng-tongeng. Dan itulah yang terjadi. Ya. Jadi, kadang-kadang kan begitu. Ya. Maladde meti, aja lalo tabeda-bedakan haji sibawa tau de'na haji. Mega apa itu kue? Deng Haji, Deng Haji, enre ni manre. Iyaro de'na haji de' naolli. Padahal megangngi passolone ro de'na haji na haji. Lo i menre ko to, Deng Haji, Deng Haji, ko ki oto harto i menre. Ero kasi, penjempue haji maneng. Gangkana itangka penjempue de' metona, ko tane haji, musolangi jiji e. Apalagi ko seragan ni. Ya, baru-baru Pole ka ku bila yase, engka tong atau kero la ilaha illallah, Pak Boti, Pak, luar biasa. Engka rombonganna kero, rombongan Haji Oka. Ika betul, no? Ini, nah, ni sema ko ni. Orang kaya maddeppungeng maneng, la ilaha illallah. Digaya so dia le. Loni te menre majjama, dena make, loi mappoto matteru. Maka te, he, pu, palabi ke si te, kata ma perpidor majjama, de, lo mapa foto. Ya, na susana, Pak, purani foto pada-pada, he, HP-na si nak berang maneng. Akhirnya terjadi betul-betul karena ilah. Ya, papura kejadian daerah Wajo, ku Belawa. Ya, engka loloka bottingnge. Makkeda daeng, kebetulan lakkainna kepala desa, lebbi 30 taung mancaji kepala desa. Ya, daeng, antara kalau ku bottingnge, ke bosi-bosi ke tajenni yolo anri. Pak Andri engka tosi otona. Baru-baru pole tama Mekah, atajeni, katongenni. Kan itu. Andri, la ilaha illallah, mau oto baru. Lala maneng. Noni benena Pak Desa. Lettui kuro, de nametta, depa napaja mabbaca-baca surah kabara Pak Desa. Engkani benena lesu. Dina bere selleng. Matteru-teri, Pak. Tabbesiri ka, Pak. Dena uloka bottingnge pemeng ko de pole menre ka moli ka penre ka tana Mekah. Onna anri irenrengi menre yase ya tassakka ka yawa, Pak. Make sabara ko ma, maka dena opo tongangnge. Iya. Iyanaro, de'na ulokka bottingnge pemeng, narekko de upole ko tana Mekah, magai tassakka ikiawa. Akhirnya Pak Desa betul-betul, iya. Nabaluka galu napenre benena. Iya. Tapi cintanya. Iyana nakkeda, jangan karena riaknya. Yang ketiga, menyebabkan salat kita tidak berfungsi sebagaimana apa yang diharapkan, kurangnya membiasakan diri memperlambat pelaksanaan salat. Iya. Katong tau capa sininna sempajanna capa-capa bettu. Assara'na napasianre loro. Iya. Kadangkala mangaribie, napasianre assara'na. Kenapa? Menunda-nunda pelaksanaan. Iyana passabareng, namalebbi ladde narekko tau mabberjamaah, karena berjamaah dilaksanakan salat dengan awal waktunya. Sarekkuammengngi naweddingngi berfungsi iya wae sempajatta, laksanakanlah salat berjamaah. Pada-pada idi kan. Leppe'ni edena na lompo matana senapaki massempajang. Yang passabareng salah satu riwayat kisah terjadi. Ya. Engka seddi kampong, kebetulan iyaro wettue, ada peserta KKL, kerja lapangan. Iyaro mahasiswae agak tua-tua. Toma-toma maneng mega kasi demi perbaikan nasib. Ipoji ladde ko masyarakat e, makessi batena mappassempajang. Iyaro wettue eloni medde tauwe itahani. Yale mancaji imang. Dena metta mancaji imang, eloni mappermisi. Fa'na tomatoanna kasi, de topa nabbene, eloi lesu doangngi ambo'na maggalung. Masare masyarakat. Iya ku lesuni naseng, iya igana bimbing anakta, maroani anakta mangaji he. Iya asal pura massempajang monro mappangaji. Iya, makessing hubungannya. Jaji rapai panitia, makkeda pakkui he. Usahakangngi pabbene ko kampong. Pakkui tete modele'na samanna ya, macinna metoni mabbene, jewani ada. Pak Ustaz, Pak Ustaz meto, masare masyarakat loki medde. Makkeloni waga kasi tomatoae, loka-loka balingi maggalung, makkeda aja na mulesu. Ye, idi pa masyarakat tanggung maneng ikue. Jama-jamamu e. Ye. Fa'na Siagani tak monri de nagenna kasi, de uca mabbene tapi mappikkiri ka. Iya. Loka ka mabbarasanji 50 sebbu rupiah. Iya, nalanga kaddo, kaddo rekko. Ilalenna kaddo e panni manu. Oh iya, mana keje masyarakat masikke mappakko ro imanna. Baca ka iya, baca pa imatoka. Iya. Iyaro dadana, mage, mage. Luar biasa. Maka de pa imang, insya Allah. Sininna kota amal e mallusu-lusue tawa maneng. Petani ro kota amal, de e naonri ampelo, tawana Pak Imam. Dan memang begitulah seterusnya. Ya. Akhirnya, rapani pakampongnge, tegani wedding. Ya. Ya, tepang kemana tomatoa mette. Ya, pada-pada leba alena tomatoatta e. Tapi tania alena. Makkeda, "He, Pak Desa, iyanaro imatta ro de namarejjing sappareng abbeneng. De menreki tellu bola nangka tangkei." Ya. Akhirnya, mappikkiri tawe, loka podangi Pak Ustaz. "Ustaz, purani rapa, tega kayak idi bah jamaah kade. Pagage ku ro benena Pak Haji ro, monro ku seddena gardu listrik ero." Ya, koi, iya ke ero ya, iyanaro Pak, biasa metoni ita. Silalona temmu SMA. Ya. Loke tellettu Pak Haji, pura pada Pak Imam. Ku gare anu re, ku melo lettu. Akkeda, alhamdulillah. Demi lo makkeda anakku na. Iya, de, tapi yakko alena lo, masyarakat lo, silakan. Iya. Akhirnya, alhamdulillah, loke tellettu, nakatarimani, ke siagan dui balanca, wedding penre kedua aja membicara dui balanca. Tawate ya tu, adecengenna kampongnge. Adecengenna anakku, aja naga dui menre. Ammaulu no matu, ollini gurutta pakawing toi. Alhamdulillah, ipakawing. Aga bacana sompana surah Ar-Rahman. Surah Ar-Rahman ipangaji, Pak, hafala. Ya. Pura ipakawing bahagia. Ya. Ini namita kebetulan pale anakna Pak Haji, engka pura newa sijanci. Betulna ke SMA, sehidup semati. Satu hidup, satu mati. Itu betulna tu. Ya. Engka lisu, pole leba Malaysia. Pole Malaysia rorone, mencari nafkah. Napalesui lengkap perkakas yang akan dipakai untuk kawin. Lettu napakang kemana? Ji, Pak, lokkan muletturengnga, kayak addampengengnga na. Pura ipakawing ko ambo'na tu. Pak Imam kade, pura ka majjanci. 3 tahun yang lalu, uikat peto hade walakkai di bene ko tania idi. Ya, kayak sabar na, kayak loni agang kayak de. Ya ko tania anak darana wala. Waju nyilana fa, jandana fa. Bahayani riasengnge cinta. Ya, biasa mani kita maccinta, Pak. Cinta itu adalah buta. Takkalupa. Akhirnya lokkana pada makkunrai. Adindaku yang tersayang. Dulu kan kita pernah berjanji di bawah pohon tomat. Wala ilallah. Kiawan. Lambaci pura sijanci. Kamu akan tidak kawin kalau bukan dengan saya. Saya pun seperti itu. Maka iloni alang. Iye, makkedai de, de wabbene ko tania iko. Pakkuihe. Siagani tamu si Bapak Imam. Aga muruntu? Melli motoro? Tidak bisa. Apakah bisa naik haji? Oh, jauh lebih. Apakah bisa jalan-jalan ke negara lain? Tidak bisa. Paui. Ya, pauangi ben lakken. Ya, ko lomi tellekko, wellingi motoro. Pebburengi bola, werengi dui, napake mabbene. Ya, itu makkunrai pakki parikemi, insya Allah. Magatti mallekko. Pai itu makkunrai ka huli kami ni lakkan awaj. Ipancaji pole ku buku rasul majekko. Itu makkunrai ku malempu mula mapa palicena, insya Allah magatti lesu majekko. Ya upau pabbeneku makkunrai to. Iya. Pai itu makkunrai insya Allah. Ya kuloko malai atinna sentuhlah. Mali jiwanya sentuhlah hatinya. Itu makkunrai. Jadi itu makkeda Puang Allah Taala, narekko meloko makkate makkunrai, faiduhunna wallati takhafuna nusyuzahunna faiduhunna. Bettuanna padecei. Itu makkunrai poji padecei. Coba-coba ni kale. Ma, macinna-cinna ka seddi selli motoro'ku, Ma. Na depa nakenna dui he. Pa ambo e kasi makkuni pura pabbotting apakku e, tapi makkakka kataku ma e. Katu wettu takkawing, kan kau ulawa pura penrekekko. Pinrengi na yolo ma, loka pattama pegadaian. Insya Allah matu narekko pole ni desa galungnge wajano kepa e. Jangankan perhiasan, jiwa dan ragaku aku serahkan segala-galanya kepadamu. Iya, karena yang disentuh adalah hatinya. Tapi narekko fisiknya kamu nyentuh, wala tadribuhunna, aja mupojiwi, pateppaiwi, kasaraki bainemu, akan jauh daripada kita. Coba-coba ni kale, Ma, iko bawang nonroi makkokkoe. Iya, mammotoro mani tapi tasselle mani motoro'na. Loka selle motoro'ku, yakko cakko malanga rantemu meddeka, makkeda makkunrai yakko meddeko yasse mallakkai ka baja. Iya, kasar. Yang rupa iduhunna, kasar. Akhirnya apa yang terjadi? Napodangi lakkainna. Engka mappakkue. Marippe adanna Pak Imam. Aderenna mi nassempajang. Namelo ganggui allabinekku. Nasaba tanha anil fahsya'il munkar. Pake mahe. Aja'na nawerengnga motoro. Aja'na nabereng bola, aja'na nawerengnga dui. Surongeng aloka mabbere jamaah subuh, wekka 40. Aja'na tella-tellai. Dia yakin. Ye, binena mabbere ye, asal lebbi mabbere jama dengan saya. Napudangi lapong oroane. Purani pudang, aja'na malangi, melli motor, kali loi mala dui. Kali de, kali aga pale, lokkan mabbere jama subuh, wekka 40, aja mutella-tellai. Makkedai lapong oroane, "Demi cintaku di atas segala-galanya, kalau makkundi mabbenni ku masijie." Ah, iya, luar biasa. Akhirnya wenni Jumae, napamula, depa nassalawa ku masijie, kami meni kewana genrang. Namuassongkokna deto. Iya. Begitu cintanya. Iya. Sisenna tama Ustaz, oh, iyana he, melo ganggui. Mohon, Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Eh, Puang, tennapodo tawerengnge patirong. Aja kasi naganggui allabinekku. Doa diterima. Akhirnya menre Pak Imam pada-pada mata kembali melihat. Pak itu imangnge, Pak, gili tu mita tamani yolo jamana, makessinna gajijina. Pak, kata tu imam menre'na nambana tallittako magato. Jamaki apa makmungnge, imangnge makessingnge, sawu jijimu tu. Pura ka jaja Pak ku Soppeng. Mabbarasanji ka, botto-bottoangngi barasanji. De naseddingngi maddupesu lo ka ku seddeku. Pak Kiai. Tomatoakku mate, de nengka nabebbe mappakku matakku. Magi na idi mabbarasanji, la ilaha illallah. Cenna bisseng makkeda mappakku pele bottoanna barasanji. Metani udoangi Pak Imam mabbarasanji. Iya. Alhamdulillah. Tau siato menre Mekah. Ka, taung 96. Oh, ko yoloki Pak Ustaz. Yolo ka pale cedde pensiunga. Iya, iya, ko Pak Ustaz tongangnge. Iya. Tanra keddo kuro pensiunga. Namu sallina sempajangnge, kutommani tana Mekah napa wafala. Ka we. Manengka de kemu lokka majjuma, ke lokka majjuma tapi purapi kama napatama. Iya, puraka mabbere selleng luppe'na. Napa Pak Imam de nengka napagguruki salli. Iya, apa ko tana Mekah Madinah napagguruki imangnge salli. Ka tegaki napagguru. Pak, iya de nengka mangkali, kade demi tu taperhatikan. Silalona ufateri, nah kade ka demi tu perhatikan. Iya. Ka tege, kade ka tu giri mange. Sawu, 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 wa'tadilu, wa aqimu sufufakum rahimakumullah. Maka ada pengapa haji. Tania salli ya tu. Aba-abana imangnge jijimu tu, jijimu, jijimu tari malempu. Na masih Puang Allah Taala. Makanya maddampeng-dampeng apa asal. Ya apa tu baca lettu makkokko. Oh, iya. Tau de mana na melo mengkalinga pangaja. Dia melo tulung apa matu ku Jumat ya. Ya sangadi insyaallah. Pak kuka papi majjuma, insyaallah subuhnya ku masijidna Pak Ustaz An-Nur. Ya, sepada-pada ya, ona apa kue. Ya, mele-eleki tama Pak masiji ya. Tapapinre Pak ya. Ya, 3000 tau melona jaji Nabitta, narapi memenni appalanna Jumat. Appalanna Juma'e, massellebbikengngi na iya 70 taung umma'na Nabi Musa, de' nengka madoraka, dua rakami sempajang Juma'na umma'na Nabitta massellebbikengngi na 70 taung. Ingi kita tama masiji'e, riolo tebbanna pabbangnge. Natama massempajang pappakare masiji, pale appalanna ko mattawafu iko Ka'bah. Iko Makkah kan tidak ada salah pappakare masiji, langsung tawaf. Nigini, pade appalanna narekko makkorobai unta. Lebbina. Nigi-nigi tamai monrinna iyaro, pade ko makkorobai sapi. Nigi-nigi tamai monrinna iyaro, pade ko makkorobai bembe. Pede no. Nigi-nigi tamai monrinna iyaro, pade ko makkorobai mano. Nigi-nigi tamai monrinna iyaro, pade ko makkorobai tello mano. Nigi-nigi tama iyaro monrinna pura pakkama napattama, purana mabbere selleng luppena, pade ko makkorobai tai mano. Tania makkeda, pakada laga, majeppu sia-siai, wa mallaga, na nigi-nigi tau sia-sia, makkeda Nabitta, fala jum'ata la, de'na ga appalanna Juma'na, na'udzubillahi min dzalik. Wekka 47 matu, Pak, insya Allah majjuma. Wekka eppaki ilalenna siulengnge. Narekko de'gaga natarima Puang Allah Ta'ala sempajang Jumata, hallalai de' natama ilalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, narekko purani majjuma, ya, iya ko menre pakkatobai, pappajeni mangaji. Pakkato tau menre pakkatobai, tette mangaji. De' nawedding. Harus wajib mendengarkan khutbah, wajib ero. Akorangnge ibacai, ipammekko, ipastami ula. Pura ero atau pura mabbere selleng, Pak, aja tama terus medde, berdoa. Tapura berdoa, lesuni ko bolae, aja matterru ko jama-jamamu. Adanna Nabitta, "Ballighu anni walau ayah," palettu'i aga mengkalinga katobbae, loka ko benemu. Itu kewajibatta. Dia pappamula matu lesuki, oli benemu. Ma, padena loka makkunrai, tuda-tuda ku cinampe, ma. Dena pada-pada na ko masiji e. Taggaring-garinga mengkalinga katobbana Pak Ustaz. De useddingi ma teppa bebe mataku mengarakko ma. Maka diwi, Pak. Malle mopa kasi mengaranga, kadi mengarang ladde ko ma. Iya. Kadiga makkatoba kete pole Soppeng. Iya, iya si malolo. Kadi aga na Pak Ustaz, so puji tu mengkalinga makkadi Pak Ustaz. Na iya lakkaiye, na wekka 7 menre tana Mekka. Omo wekka 21 menre umrah. Tapi de nassempajang bainena, tette ili seranaka iya tu lakkaiye. Ye, melo tulunga, Pak. Melo tulunga, Pak. Ya, ku tabbulu seddi benemu, iyanatu parakai. Ye, ko macca parakai maconi. Ye. Ye, mi ko makkada ko magi pale iko Ustaz. Ye, de no ding abati-bati paccarama, Kak. De wadi pangajaran narekko dena pura bola. Purani bola pangajaran aja, Pak, gede do. Wah, apa? Baine nassempajang idi gappo. Ye, tenang, Kak, Mak. Insya Allah, wanita akan sadar dan ia mau bersama-sama dengan suami. Saya kira yang sebagai papalise. Mudah-mudahan salat yang pertama diasap, diperiksa, yang sempajatta, nawedding berfungsi, tanha anil fahsyai wal munkar. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.